Här President, léif Kolleeginnen a Kolleegen, et war en interessanten Debat. A wann ech d'Riednerlëscht héieren hunn, wäert en och ganz interessant ginn. Dofir, Dir Dammen an Dir Hären, léif Frënn, wëll ech awer fir d'éischt op eng Remarque agoen, déi d'Madamm Bofferding e Moien u meng Adress gemat huet. Ech wëll just am Virfeld direkt der IGSS Merci soe fir déi excellent Aarbecht, déi mer vun hinne kritt hunn an all déi Donnéeën, déi mer dee Moment kritt hunn, esou wéi dat mat hinnen ofgemat war, an dass den Direkter vun der IGSS och selwer do war leschte Mëttwoch, fir eis dat virzestellen, a wou den Direkter vun der IGSS och ganz kloer gesot huet, fir all Froen, déi nach vun de jeeweilege Leit do wieren, stingen zur Dispositioun. Dofir him e grouse Merci. Bei de Finanzen an an der Fonction publique, do waren iergendwéi Kommunikatiounsproblemer. An iwwer meng Begeeschterung, Madame Bofferding, Schwätz ech léiwer net mat Äech, well do schweigt das Sängers Höflichkeit, fir esou Saachen ze soen. Ech wëll awer doriwwer eraus soen, dass ech allgemeng der Meenung sinn, dass déi Diskussiounen, déi mer an der Kommissioun gefouert hunn fir dësen Débat, ganz produktiv waren, souwuel vu Säit vun der Regierung wéi vun de Beamten, vun den, déi mer do sëtzen haten, wéi och vun der Administrateurin, déi déi PVen och relativ ganz séier redigéiert huet, dass jiddweree sech och all Kéiers an deem Contenu géif erëmfannen. Ech wëll dat awer ënnersträichen, well et hätt een de Moie kënne vläit e bëssen eraushéieren, dass ee guer keng Méiglechkeet gehat hätt, iergendeppes ze preparéieren. Här President, léif Kolleeginnen a Kolleegen, virun 30 Joer, nee 44 Joer war et nach normal hei am Land, et huet ee mat 15 Joer ugefaange mat schaffen an et ass ee mat 65 Joer an d'Pensioun gaangen an et ass een 72 Joer al ginn. Dat heescht, huet ee 50 Joer geschafft an et huet ee siwe Joer Pensioun kritt an dat war de System, dee mer kannt hunn, bis an den achtzeger Joren an der Stolkris et lassgaangen ass mat der Préretraite, mat der Retraite anticipée. Dono 40 Joer, 60 Joer komm ass fir d'Männer. Déi Zäit konnten d'Frae 5 Joer éischter goen, wa se am aktiven Dingscht waren. Alles dat waren Dispositiounen, déi mer kannt hunn, an déi si 84 huet dat sech geännert. An dofir muss ee sech och bewosst sinn, wa mer wëssen, wou eise System hierkënnt, dass mer do, wa mer haut rechnen, fänkt een am Duerchschnëtt mat 23 Joer un, telt ee mat 61, 61 Joer op, An da kann een awer, fir d'Damme si se e bësse bevirdeelegt, vun eis 84, 84 a Männer 80 Joer al ginn, da kënnt een do op 38 Joer, wou ee giff cotiséieren. An et gëtt een awer méi al, wéi dat deemools de Fall war. Dat beweist eis, an dat war jo net nëmme mär, mee och schonn eis Virgänger, eis Virvirvirgänger, déi hunn sech och schonn domadde beschäftegt, dass domadden de System net méi esou Kann virugoen, wéi dat virdrun de Fall war. Mäi Kolleeg, den Alex Donnersbach, huet virdrun d'Geleeënheet gehat, fir déi Pisten ervirzehiewen, déi mär als Partei wëlle betruechten, fir d'Viabilitéit vum Pensiounssystem méi grouss ze maachen. Mee ech wëll do nach eng Kéier ënnersträichen, dass dat hei, sou hat ech et op alle Fall verstanen, den Dag soll si vun den Denkustéiss, well nächste Freideg ass nach eng Consultatiounsronn, de véierten Abrëll ass nach eng Consultatiounsronn an de 26. Abrëll ass nach eng Consultatiounsronn, wou d'Ministesch, och d'Parteien, och d'Gewerkschaften, och d'Jugendorganisatioune gesäit, fir nach eng Kéier mat hinnen driwwer ze schwätzen, iwwer all déi Pisten. An dann, esou hunn ech et op alle Fall verstanen, dass dann d'Regierung wäert e final package schüren a mat deem se da wäert kommen. Mee wa se eis awer haut scho giff e final package virleeën, dann hätt dat vläicht net vill Wäert fir nächste Freiden an dann de véierten an de 26. Nach esou eng Consultatiounsronn ze féieren, wou awer och d'Regierung am Wuert steet a wou se och gesot hu wou se alles wäert maachen, fir datt d'Viabilitéit vum System an den nächste Joren och näischt wäert geschéien. An dofir wëll ech dat nach eng Kéier ënnersträichen. Ech hätt et och komesch fonnt, wann d'Regierung hei schonn Ideeë virgestallt haten. Ech ginn dovun aus, datt op där enger oder op där aner Säit da Leit opgestane wieren, So, firwat maacht Der dat elo mat eis? An nächste Freideg hutt Der eis geruff, fir Presentatiounen ze maachen, an elo hutt Der hei schonn Décisioune geholl. Ech ginn dovun aus, datt dann och hei d'Begeeschterung och sech a Grenze géif halen. Ech mengen, datt et och wichteg ass, datt mer. Iwwert déi ganz Diskussioun vun de Pensioune schwätzen. A wann Der, Der kennt mäi Prinzip, voir, juger, agir, et huet mer awer haut gefall, dass mer eis, esou hunn ech et op alle Fall empfonnt, beim voir eens wieren, dass eppes misst geschéien. Beim juger fänkt de Problem un. Ech mengen, do leie mer e bësse méi wäit vläicht auseneen vun de jeeweilege Parteien a Fraktiounen, déi heibanne vertruede sinn. Mee beim agir ginn ech dovun aus, dass d'Regierung nächste wann déi Consultatiounsdebatt ofgeschloss ass, dass d'Regierung dann och wäert mat Propose kommen, déi dann an de legislative Kader eraginn, wou da bei d'Beruffschambere geet, bei de Statsrot geet, bei d'Sozialpartner, well jo nach ëmmer d'Pensiounskeess ass nach ëmmer ee vun deene Gremien, dee vun de Sozialpartner, vun de Gewerkschaften, de Patron an der Regierung gefouert gëtt, an dass dat dann och de Wee ass, deen do wäert gefouert ginn. Ech wëll och eng Kéier soen, An dat ass awer eng Diskussioun, déi mer och scho bei de Finanzen d'lescht gefouert hunn. An ech mengen, et war d'Madamm Bernard, ech sinn awer net méi sécher, ech hunn zwar hei alles opgeschriwwen gehat, déi gesot huet, dass mer och vläicht missten driwwer nodenken, dass mer och de Pensiounssystem besser erklären. Et gi Leit, déi wësse wat, wéi de Pensiounssystem fonctionnéiert. Et gi Leit, déi kennen de Prinzip. Mee ech hat an deene leschte Méint d'Gefill, et wier bei de Pensiounen esou wéi an der Educatioun a beim Fussball, jiddweree kennt alles, awer e kennt d'Reegel vläit net, e kennt de Prinzip vläit net. An ech mengen, datt et dofir wichteg ass, dass mer och do géifen driwwer nodenken an d'Ureegung un de Ministère ginn an och gläichzäiteg soen, dass och an der Schoul mol vläicht misst och driwwer diskutéiert ginn, wéi fonctionnéiert de Sozialsystem vu Lëtzebuerg, wéi ass dat mat der Solidaritéit, wat fir eng Systemer gëtt et, fir deene Jonken an och deene manner Jonken d'Méiglechkeet ze ginn, fir dass se och wëssen, wéi de System fonctionnéiert, dass da verschidde Saachen, déi ëmmer erëm an de. an de Wee gefouert ginn, déi ëmmer erëm dohinner gestallt ginn, dass déi net grad esou sinn, wéi d'Leit dat empfannen, dass et dofir och wichteg wier, fir dat ze maachen. An ech mengen, dass een dat soll, d'selwecht wéi deemools gesot ginn ass, mer bräichten eng Formatioun iwwert d'Finanzen, dass et och sécherlech net schlecht wier, wa mer eng Formatioun hätten, wéi fonctionnéiert de Sozialsystem hei zu Lëtzebuerg. Déi méi stänneg Kollegen heibannen, déi kënnen sech nach erënneren, fréier ass et eng École supérieure du travail ginn, An déi hat 3 Bicher. Dat éischt Buch war dat vum Droit du travail, dat zweet Buch war dat vun der Sécurité sociale. Do huet een dat alles vu vir bis hannen erkläert kritt. An dat drëtt Buch war dat vum Droit du travail generell. Dat gëtt et net méi, dat ass gesellschaftlech net méi erfuerdert gewiescht. Mee et soll een driwwer nodenken, ob et net do un der Zäit wier, fir do drop zréckzekommen. Eppes aneschters, wat ënnerstrach ginn ass, an dat huet den Alex Donnersbach och gesot, an de Marc Baum huet dat elo bemol nach e bësse kritiséiert, Jo, fir d'CSV ass et wichteg, dass mer e staarke Sozialsystem hunn an dass mer hei vun der Altersaarmut och eppes dergéint ënnerhuelen an och déi Akzenter musse setzen, fir dass Altersaarmut hei zu Lëtzebuerg net nach weider an d'Lut geet. Ech wëll do an d'Adress vun aner Leit soen, déi och e Moien driwwer geschwat hunn, D'Altersaarmut ass net déi lescht 18 Méint an d'Lut gaangen, mee d'Altersaarmut ass déi lescht Jore schonn an d'Lut gaangen. Dat ass elo net e Phänomen, dass dat elo drop zrëckzeféiere wier, dass dat déi nei Regierung wier, déi do iergend e Problem gehat huet. Dat selwecht ass dat mam Gender Gap. Och do ass keen neie Moment. Och dat gëtt et schonn. D'Madame Tanson wollt eng Fro stellen. D'Madame Tanson wollt eng Fro Dir waart méi schnell wéi ech, Här Spautz. Madame Tanson. Jo, Här President, Dir braucht mengen ech de Mëtten net méi ze schaffen. Mir reegelen dat dann ënnert eis. Jo, ech hätt eng Fro an deem dote Kontext. Ech mengen, et huet och kee gesot, dat wier déi nei Regierung, déi Schold wär un der Altersaarmut. Mee ech denken, datt Är Aussoen nach virun net allze laanger Zäit, wou Der an engem Face-à-face mam deem nächste Riedner, deen agedroen ass, och plädéiert hutt fir eng zolidd Hausse vun der Mindestrent, och en Ustouss ginn hunn, dass elo verschidde Leit awer e bëssen, ech mengen, mir sinn zu vill hei, mir hunn dat ze vill héieren. Ech hoffen, dass vill héieren hunn. Oh, et war e bëssen ustrengend nozelauschteren, mä mir hunn dat gelauschtert. Oh, Madame Tanson, Madame Tanson. Dat huet net onbedéngt un Iech geleeën. Entschëllegt, ech ginn erëm seriö. Mee de Fait ass, Dir hutt dat ganz offensiv dee Moment gesot, an dofir ware mer, meng ech, zu puer de Moien iwwerrascht, wou mer vu Säite vun de Majoritéitsparteien héieren hunn, datt eng Augmentatioun vun der Mindestrent net méi géing am Raum stoen. An dofir meng Fro, Dat heescht, Dir sidd net méi fir d'Augmentatioun vun der Mindestrent? Merci fir déi Fro, Madame Tanson. Also ech weess ganz gutt, wat ech mam Här Di Bartolomeo geschwat hunn, an ech weess och ganz gutt, wat meng Positioun dozou ass. An ech géif Iech dofir just bieden, ze waarden, bis d'Propositiounen vun der Regierung um Dësch leien. Wat bis de meng Meenung hutt, hunn ech gesot, a meng Meenung huet sech nach net geännert, mee ech wëll awer soen, dass Der fir de Rescht Iech sollt ofwaarden, dass Der awer do sollt ofwaarden, bis d'Regierung hir Propositione wäert op den Dësch leeën, well ech ka mech dofir net engagéieren. Ech kann mech awer engagéiere fir dat, wat ech gesot hunn. Villmools Merci awer fir d'Fro. Dann. Wollt ech och vum Gender Gap awer nach schwätzen, an do geet et virun allem och ëm déi onvollstänneg Karriären. An ech mengen, och dat ass e Problem, dee muss ugeschnidde ginn. Ech mengen, dat war och d'Madame Bernard an och d'Madame Bofferding, déi dodriwwer geschwat hunn, wat mer do misste maache bei de Fraen. Do sinn och ganz vill Fraen, déi hunn zwar eng komplett Karriär, mee déi hunn bemol en cours de route decidéiert, ob et ass wéinst de Kanner oder wéinst aner Saachen, eng Reduktioun vun der Tâche mat sech ze bréngen a sinn erofgaangen op 80, 75 oder 50 Prozent. An soulaang alles gutt geet, ass dat alles iwwerhaapt kee Problem. Mee wann et dann awer eng Kéier sollt schif goen, stellt sech do eraus, dass dat e Problem ass an dass do verschidde Leit dann Problemer hunn, dass hir Carrière dann onvollständeg ass oder net onvollständeg, wat d'Joren ubelaangt, mee d'Montanten net méi deem entspriechen, wat et gëtt. An ech sinn och der Meenung, dass een doriwwer misst nodenken, fir ze kucken, ob et do net méiglech wier, e Rachat ze maache vu Versécherungsperioden. An do sot Der direkt hannendrop, Wéi sollen déi Leit dat da bezuelen? Normalerweis, wann do eppes schifgeet, gëtt och e Stot opgeléist an och do sinn da Moyenen, wou een da seet, dat wier eng Prioritéit, fir do kënnen e Rachat ze maachen, fir datt een do déi Problemer erofgesat kritt. Ech soe ganz kloer, datt se net wäerte geléist sinn, well wann der zwee, déi näischt, pardon fir den Ausdrock, zwee, déi net vill hunn, do ass et net méiglech e Rachat ze maachen, mee anerefalls wier et awer méiglech och Rachaten ze maachen. An ech mengen, datt een iwwer déi Méiglechkeet soll nodenken a kënne kucken, ob et net flexibel muss méiglech sinn, e Rachat ze schafen an och dofir ze kucken, fir datt do d'Leit dat gestaffelt kënne maachen, fir och do eng Méiglechkeet ze hunn, dat kënnen ze maachen. Bei den Indépendants wëll ech just soen, datt do de Kolleg Laurent Mosar an ech schonn 2021 eng Kéier eng Proposition de loi gemat hunn, wou mer gesot hunn, datt verschidde Verschidde Saache misste méiglech sinn. Den Här Haagen kann sech och nach ganz gutt drun erënneren, hie war deemools zoustännege Minister an ech hunn en och heiansdo domat genervt, fir et elo emol esou auszedrécken, fir datt do eppes muss kommen. Fir wat ech awer elo wëll soen, Wann ech alles richteg gelies hunn, ech liesen heizou esou déi Communiquéen nom Conseil de Gouvernement, ass e Projet de loi den 28. Februar am Conseil de Gouvernement ugeholl ginn an deen ass um Instanzewee, soudatt do op alle Fall an deem Punkt schonn eng eppes giff geschéien, onofhängeg vun der Reform vun de Pensiounen, mee dass do och schonn eppes ënnerwee ass. Mee d'Madame Minister kann eis herno vläicht soen, ob ech dat richteg gelies hunn oder ob ech dat falsch gelies hunn, mee dass et op alle Fall wichteg ass, dass, dass et op alle Fall wichteg ass, dass dat gekläert ass an dass dee Message och dann esou no bausse geet, dass do e Projet de loi ënnerwee ass, fir dass mer och dee Problem kënnen als ofgehaakt deklaréieren. Dann ass et awer och wichteg, an dat ass heibanne gesot ginn, dass mer Generatiounegerechtegkeet behalen. Et geet drëm, dass alleguerten déi Generatiounen, déi Generatioun, déi a Pensioun geet an eppes versprach kritt huet, an och déi Generatioun, déi haut ufänkt mat schaffen, dass déi wëssen, wat se kréien an op wat et erausgeet. Dat ass esou wichteg, esou eppes vu sichtlech, dass d'Vertrauen an dee System, dee mer bis elo hunn, dass deen och bestoe bleift. An dofir mengen ech, dass et iwwerhaapt keng Diskussioun ka sinn, an ech si mech verwonnert am Här Baum senge leschten Ausféierungen, ech hat heibanne verstan, dass all Partei gesot huet, si wëll net un d'Studentejore goen. Ech hat hei verstanen, dass all hei am Parlament vertruede Partei, déi hei geschwat huet, gesot hunn, se giffen net un d'Kannererzéiungsjoren an se giffen net un d'Babyjore goen. Dofir war ech e bëssen iwwerrascht, wéi den Här Baum dat elo nach eng Kéier gesot huet. Ech kann Iech op alle Fall soen, fir csv ass et en No-Go, dass iergendeppes giff an den Erzéiungsjoren, an de Babyjoren, an den Erzéiungsjore giff geschéien. Et ass wichteg, dass Erzéiungsjoren, dass Babyjoren an dass Studentenzäiten erhale bleiwen. Mee gläichzäiteg kann een awer do verschidde Saachen adaptéieren an do, mengen ech, war et den Här Clement, dee gesot hat, dass ee jo och do bei der ACEL verschidde Projeten an Ideeë gesinn huet, wou déi gesot hunn, dass een dat aneschters ka strukturéieren. An där Diskussioun soll ee sech net verschléissen. Mee et ass awer fir mech dofir kloer, an dofir, Här Baum, wéi Der et gesot hutt, ech war e bëssen iwwerrascht, et war awer net d'Absicht, esou hat ech op alle Fall keen heibanne verstanen, dass do eppes giff geschéien. Här President, ech mengen, Här Baum wollt eng Fro stellen. Nee, ech wollt den Här Spautz froen. ob en sech kinnt virstellen, datt en ee Moment net ganz genau nogelauschtert hätt, well ech hunn och kenger Partei dat virgehäit. Ech hu gesot, dat sinn neoliberal Fuerderungen a virun allem, ech hunn d'Wuert benotzt och vun de Patronatsfuerderungen, deene mär eis natierlech net kënnen uschléissen. Dofir war meng Fro, datt Der vläit ee Moment net ganz nogelauschtert hat. Här Baum, Dat war keng Fro, dat do, dat war eng Remarque. Dann entschëllegt, Här Baum. Dann entschëllegt, Här Baum. Ech hat et aneschters verstan. An dofir mengen ech, dass et och wichteg ass, dass mer bei deem Punkt eis eens sinn, dass mer dat net däerfe maachen. Eis Jugend, d'Jugendparteien, d'ACEL hunn dat och all Kéiers erëm an den Entrevuen, déi se hate mat den eenzele politesche Parteien, a mengens Wëssens och nach leschte Samschdeg, wéi den ACELsdësch zesumme war, nach eng Kéier ënnerstrach, dass si der Meenung sinn, dass dat muss erhale bleiwen. Ech wëll dann, ech wëll dann och nach eng Kéier dru schneiden, an dat, Madamm Bofferding, ech wollt Iech dat awer och nach soen, Dir hutt de Moie gesot, Mär giffen hei e komescht Spill maachen a mär giffen net kloer schwätzen an et misst ee sech heiansdo Fro stellen, ob wéi et soll weidergoen. Ech wëll just soen, Madamm Bofferding, an Där waart zwar déi Zäit Ministesch, mee Der gesitt awer net perséinlech an alleng dofir verantwortlech, wann ech den Zoustand kucke vun der Pensiounskeess vun de Gemengebeamten, déi dem Ministère de l'Intérieur ënnerstallt ass a wou säit 2023 d'Gemengen eng éischt Iwwerraschung kritt hunn, 2024 d'Gemengen eng aner Iwwerraschung kritt hunn, Dann fannen ech et awer scho komesch, dass Der eis sot, a virun allem och eiser Ministesch sot, et misst een och heiansdo méi wäit no vir kucken, well hei huet Äert Haus, wat Der dee Moment virstung, op alle Fall alles aneschters gemaach wéi previsibel no vir gekuckt. Dat ass fir déi Situatioun op alle Fall bei de Gemengebeamten net geschitt. A mär si frou, dass do d'IGSS zesumme mam Interieur wäert kucken, dass mer dee Problem vun der Gemengebeamtepensiounskeess wäerte geléist kréien. Dir Dammen an. Sollt Der eppes soen, Här Feyer? Sou, et huet elo keen d'Wuert gefrot, Här Spautz, an dofir fuert Dir elo weider. D'Madame Bofferding sot elo grad, et wier net wouer, wat ech gesot hat, oder net richteg. Do wëll ech Iech da just soen, da misst Der en Artikel vum Paperjam nach eng Kéier noliesen, 2023, wou dat zitéiert gëtt, an Der misst gläichzäiteg eng Kéier dat noliesen, wat och d'Gemenge geschéckt kritt hu vun deem Reglement, wat Der den 23. Oktober 2023 ënnerschriwwen hutt a wat all Gemeng zougestallt kritt huet. Ech wëll dat awer just gesot hunn. Ob dat elo richteg ass, wat dropsteet oder net, kann ech Iech net soen, mee et ass Fakt, dass d'Gemengen den 18 Oktober 2023 vun Äech als Innenministesch e Bréif kritt hunn, dass d'Cotisatioune giffen an d'Lut goen opgrond vun der Finanzsituatioun vun der Gemengebeamtepensiounskeess. Sou, elo huet d'Madame Bofferding d'Wuert gefrot. Pardon. Madame Bofferding. Just fir ze preziséieren, wou ech 22 dee Bréif kritt hunn, dass effektiv et enk géif gi mat de Suen an der Keess, do sinn ech deemools un de Syvicol getrueden. Ech mengen, hei sëtzt Nach de Vertrieder, an e weess ganz genau, dass mer elo oft zesummen, oft zesumme sutzen. An ech hunn deemools, well ech eben net wollt virgräifen, hunn ech de Syvicol gefrot, et ginn e puer Optiounen, wéi ech ka virgoen, wéi se gäre wëllen, dass soll handelen. Ech ka mech erënneren, dass ech en halleft Joer drop gewaart hunn, ech hu keng Äntwert kritt. An do war näischt aneschters iwwereg, wéi eben herno d'Reglement ze huelen, fir dass genuch Liquiditéiten do sinn, dass d'Gemenge kënnen herno d'Pensiounen ausbezuelen. Ech war deemools ganz bereet, meng Dier stung op, fir kënnen driwwer ze diskutéieren. Et ass leider näischt komm. Mee wichteg ass, an ech mengen, do si mer eis eens, datt déi Mutuelle, esou fonctionnéiert déi Keess, absolut net méi zäitgeméiss ass. Ech hunn nämlech ni verstanen, datt d'Patronat, d'Gemengen net dra vertruede sinn. Mee wéi gesot, wou ech den Dossier do leien hat, dat war direkt no Covid, sinn ech aktiv ginn, mee leider stung ech relativ alleng do. Merci, Madame Bofferding. Mee just, dass mer eis eens sinn, Där hutt dat den Oktober 2023 ënnerschriwwen an Där waart jo net eréischt de September Ministesch vum Interieur ginn. Och dat si mer eis jo eens. Okay, da wollt ech, da wollt ech, Da wollt ech och nach soen, dass et fir eis och wichteg ass, well dat och heibannen ënnerstrach ginn ass, Mär wéilten eppes um éischte Pilier maachen. Ech wëll just soen, csv ass fir den éischte Pilier, ass fir, dass den éischte Pilier ganz droend Sail bleift vun dësem Pensiounssystem. A fir den éischte Pilier ze schwächen, dat ass iwwerhaapt net d'Absicht. Und ech ka mer och net virstellen, dass an deem, wat d'Regierung wäert proposéieren, dass do am éischte Pilier iergendeppes giff a Fro gestallt ginn. Dofir wëll ech nach eng Kéier soen, fir dat dann e bësse méi kloer ze maachen, fir eis ass et en No-Go. Dass et méi wéi 65 Joer gëtt, dat dann och op verschidde Remarken ze äntwerten, wou verschidde Leit heibanne geschwat hunn. Fir d'CSV ass et en No-Go, dass de legale Pensiounsalter soll an d'Lut gesat ginn. A fir d'CSV ass et och ganz kloer, dass den éischte Pilier net kann, net däerf a Fro gestallt ginn. Dass dat ganz kloer ass, wat den No-Go ubelaangt a wat de Go ubelaangt, dass et fir d'CSV wichteg ass, dass mer progressiv d'Méiglechkeet schafen, fir d'Leit kënnen an d'Pensioun ze goen, dass dat eppes ass, fir d'Leit kënnen ze encouragéieren, dass mär gär eng Reduzéierung vum Aarmutsrisiko fir alleguerten déi Leit, déi de Moment an där Schéier sinn, dass dat wichteg ass, dass dat och gekläert gëtt. Dat kënne mer net eleng klären iwwert d'Sécurité sociale, mee dat musse mer klären zesumme mat dem Minister vun der Famille, deen och amgaang ass, e Plang fir Aarmutsrisiko auszeschaffen. Dann ass et fir eis och wichteg, dass mer et fäerdegbréngen, den Taux vun deene Leit, déi schaffe ginn, an d'Lut ze setzen, och ab dem Alter vu 57 Joer, dass do encouragéiert gëtt, dass d'Leit bereet sinn, méi laang wëlle schaffen ze goen. An do soen ech awer eppes hannendrop, Dat hänkt awer och domat dann dovun of, wéi d'Betribsklima ass. Dat hänkt dann awer och domat dovun of, wéi dat ekonomescht Ëmfeld ass. Well et däerf een an der ganzer Geschicht awer och net vergiessen, dass do awer och heiansdo verschidden Ureegunge kommen, wou Leit gesot kréien, Mär wiere frou, wann s de giss an d'Pensioun goen, du erfëlls d'Konditiounen, da géi, wann ech glift. Och dat ass d'Realitéit an och dat solle mer eis dann op de Leescht huelen, fir och dodriwwer ze schwätzen. An d'selwecht och Ech kenne Leit an engem gewëssenen Alter, déi freeën sech nach all Dag fir schaffen ze goen, an ech kennen anerer, déi soen, ech muss mech rappen, fir nach kënnen dohinner ze goen, soudass mer et och musse fäerdeg bréngen, dass d'Aarbechtskonditiounen an d'Aarbechtsëmfeld och nach interessant genuch ass, fir dass d'Leit net drop gampsen, bei deem éischte Punkt a bei der éischter Dier, déi opgeet, fir do d'Flucht ze huelen. D'Flucht ass elo e schlecht Wuert, mee fir dann d'Sortie ze huelen, fir da kënnen an d'Pensioun ze goen. An da soen ech nach eng Kéier, a fir eis ass et och wichteg, bei de Studienzenten, d'Kannererzéiungsjoren an d'Babyjoren. Där Dammen an Hären, léif Frënn, dat wollt ech nach eng Kéier präziséieren, well hei gesot ginn ass, mir hätten net kloer an däitlech gesot, wat fir eis e Go an en No-Go ass. Ech mengen, dass dat elo kloer ass. A villmools Merci.